За ёлкой, за ёлкой, за ёлкой. Вот, вот здесь они стоят. Вот. Ваккхарх пайда бе-кх де хьуна, кхара. Валлахьи, ас дӀаваьхна вожа вара стаг делахь. Кхирахь хилча, бакъахь ю аьлла. Вала чу а дӀавода, снимай. Тоже так, движение, так. Вижу, где машина, где номера. Право? Давай, давай. Он говорит, 34, 34 есть? 37, 34 есть. Скажи, ещё можно тише. Давай, давай. А, да, да.